na inde komanya komotenga bono chinga kichi chaikire kelipo oigwetera ya kana totagete national unity tuwabate bilipo masina kero monto kajo liwe kero wari weto kurusobo takonyora monto ole kulikwega staff konya tuamata bilinga bono tuanchire chinga kichi amatiari jaide ali mo waziri bono macho goro lakini abantu bali bigeta konya wali girugo abagusii barobisi tigako baguta otebanga abana abalenga basali bamatia ekiara balinga kumubwaje ekiara alengo mu obisa bwa serikali kinga ki ekyo no ni tena alenga ne bona na ko mwanga mamatianyi aro mu minisa ti mwekanya bona bantu baito babutirwe mono ese ni njama nganani umwana tekanya gotokonyo kuruku jeni bakibageni kudunyali ba konye nero le KMTC konyo rotigeri myaka ebere no tu akairira kerota gito mwana go konye gitari go banas nero le ba to ko monyaro ko ina abu tutugu kijaitire mongino bomo mwenye gitari oro ko na amije ta rekiu ako butu bosa umuntu osometo bwana waka masters ese nje bale ko insisting amangana yo chora abantu bako endesa amangana yo burwali chinashi kirini kobisa bae buri bagabachore tajaba mariye tato mwa abachika bure kindi cyatuso obuti umwana itokanya kwa William Masita konyo uromo CEO ese police compensation fund ora kore myaka etato na endowment we yende etato nero koreki obuti atakore timogos uchireka aya oyo ondenere mumanyete tuwasemara dinga na endenero kwa kusikugoro ate mngena mangana ye immigration passport okoro kunyatigo nyatigo mumanyete na wadu ediki abanyarwa nero lenge oyo kabere ese migration tokamanya no yako ro nyatigo nero wakoreki ogosi igari ke tuli ruba katanga kweru chitaka chinsa ikomine ibere okiriye kuno mzia Nairobi otoke Mombasa aliyo ko wake ibekero monto manga urisi bisiko kale ngenge to yo sibako balibu ngaga tigo korora kana kwale bo tara matia umwana ndole ko para NSIS nero le ko kwati oliyo le ngoro nero le ngoyo kabe ukoro kuongere no so bere ka iga nero le ngoyo kabe iwo mabono nyendiri uno ya ruororo unangongere nero usikai rabo manene bo NSIS nando wana mangana mwabo liyo boskali toka ndali kwa tanga torutere twari atabocha ongere garu setu NSIS agatenga gendo report wechiyo pinto ko bange soko chikuchi tai office abuna bantu nentu todo takanga nyendi bati kwesibali na kutogo tamera twanya wala tiende moswacho ndoko kusikito cha urunyali balia konyo romo CEO weke umbekelile ko kuna national cohesion nero butirwe uchire baka kotini onyorire ona ke bataru sibobis lakini urusi bobis iko to tabanga ntutageti eserekari ya Ruto eanza kuorokia obobe uchie somo gusio ligetwe gasinga kioro Kenyatta ekiara olinero le como president engaki